tangyang mahita. Dami ni di batana sumurung sian salukut roha, imana mangaramoti hati-hati do pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madita saluna hatani di batadi hita ni pistata pistana padua honon ima di Pentakos tana padua hon natar surat di Titus 3 ayat 1 ayat 2. Paingo manasida asa marroha na uduk mangoloi panggunggomi na mga rajay. Uhut ringgas tunasa udaw na dinggan. Unang maisay hidongan manang natukar. Naing maparroha na labok. Parroha pangadyo di salutalak. Ay do hita na julu akkanaw to na tuis na lilu. Pinarhatuban ni ragam ni hisap-hisap do sakat-sakat. Taulah do hajahato do late-late akahidya do hita. Jala masih hosoman. Alay di si tarida habasar do habasar ni batasi pado hita. Yada ala ni ulat tahati korang ubay na di pado iba na hita. Tung asin rohana do marhiti pandidion pangulay tubuh dohot marhiti todi porbadia na pay baruhon. Naung nyusehon na itu hita buas marhita Yesus Kristus si palo hita. Sa gabi tigor hita binani asin rohana. Jala sitia kanguluan saling liling na mayutop pagkrimoni. Aposad do hatai. Jala naing magumos hatidak ponomi di pangidoro haku. Asa nasida naung gabi porsia di bata. Makapadutun ulo na dinggani. Ima na uli. Jala hasea di jolma. Ima saha dongan saha porsiau di bagasan Yesus Kristus somaldo tabigi padohan dang dijau badan dijau todi namar lapan tadui isarana adong sihon miroha pajupang dongan alay dangadong partonaan pasaha sihol mirohe hape sian naso panagaman bui cupang disada partikian manang disada ula naso ni dagam roha jada naso ni rencanahon pajupa madisi ido pantohani alani molo tadok dijo todi nunga adong jalak batak bahwa adong do parjupangan natinuyon di todi di pajupak kosopola jino di badan manang marhite partonaan sada parbui namek di ngulu nyari sigano pare pabua adong pangulon ni todi di bagasan diri sasahala pajupak kolas ni roh di parsoran sigano pare laos ido nang dohonon ni si Paulus tu si Timoteus lapatanna didok si Titus didok si Paulus do tu si Titus marhite hatani debata. Labatanna di si dipatolhas si Paulus taringo tungulu ni naung miguhan ni toddi di debata manang toddi porbadi. Ala nang ginuhan ni toddi ni debata di manakani nabui patupakon holan akkanuni kanadinggad do hataridaan ni parbui ni toddi. Yobenedok na tinugin ni toddi labatan na debata sa diri do majuhun dohot manugyo kita marhite toddi porbadi di bagasan lomo ni rohan debata. Jadi mulu pajuhun dohot panugihonon ni debata na enrakani napatubu holong ni roha. Gabi bui ma dapat kita nakaringani dia may perbui ni pangoloyon jala halak ng mangulu di bagasan toddi. Atong dia makadong asaha porsiyaw asa taruli hita di asini roha na nido na di bagasan turpo taon adong piga na nang pinasaha ni turpukot hita soon na pinasaha ni si Paulus tu si Titus jalima na nang idota di turpukon
na perjodoh na naik pasatonna menjadi manusia yang tunduk dan taat aturan. Ido halak na ginuhan itu. Sikap tunduk manang taat di bagasan aturan ido sada gobaran na nido nanak kaningani di turupuk tahun. Mula pola didok si Paulus tu si Titus paingot manasida asa marroha uduk mangoloi panggonggomi na bangarajai hut ringgas tunasa udaun na dinggan. Jadi ima na perjuru. Jadi dipaingot termasuk halak na taat na tunduk na burju jala mangulahun aturan ni akka pargonggom. Jadi termasuk di unang si cahi, unang natokar, unang akka horna parwaroa alai kahalak natongon di bagasan holong na siya di bata. Ido na naindoron na ima na ni iki jala na ginuhan ni Toddi. Halak na ginuhan ni Toddi na di bagasan holong na siya di bata. Ada kemampuan dia meyakini anggo amar bida kemampuan na bagas teh dari si ima marhau duhon tu panggonggomi na mangarajai. Dada hau duhon na lapatan na membabi buta. Dada hau duhon na lapatan na dang olo mengkritisi. Dada hau duhon lapatan na holan uddu soni. Alai hau duhon lapatan na kemampuan bui dia ka aturan bui majalo ima aka perbui aka nabinain ni pamareta nabinain ni ima aka peniga hukum gawe marpangoloyon ido halak na marpangoloyo tu panggonggomi noai persoalan na jut gawe manigai lapatan na manigai dang uduk tu uluan dadang uduk tu pamaritana dadang uduk basadok baholan yang mangalo ni ngumarupani alani dang gina ginuhan ni Toddi jolma nasongoni lai anggona na ginuhan ni Toddi ikon marroha marharing gason marsitutu uduk tu panggonggomina jalido nani igil ni turpukon bui mangulakon nadinggan. Na kedua hon ima memiliki sikap dohot martoruk niroha kerendahan hati, rendah hati. Ido halak na ginuhan ni Toddi. Jadi kerendahan hati martoruk niroha karena tanda bahwa orang Kristen itu sudah lahir baru. Ima memiliki songon na idok nakengani naung ginuhan jala naung mangulu di bagasan Toddi i adong madimana diame. Toruk niroha kerendahan hati. Dia akan rendah hati karena apa? Karena dia merasakan tolong ni dewata tidak ada menyombongkan diri. Ani sedidok do halak nang ginuhan ni Toddi porbadia ni halak nang malua songon na didok ni si Titus mai aido duhita na julu akka naoto akka nalilu akka nani kuhan yakai pisap na pinarhatuban ni sakap alai didok nakengani tajalo do disi i manakengani habasaun ni dewata alani sada habasaun ni dewata dui ido bedo kengani dada alani ulot tamanang alani hati korata biar lime tekas do dokoni dada alani ulot ta hati koran uban na dipalu ibana ita tung asini rohana do na marhiti-hiti padidion matong itu doh marhiti-hiti Toddi porbadia na baruhon. Jadi ido nang tajalo, ido bekon toruk nirohi damar toruk niroha dengan rendah hati. Jangan dong bui halak Kristen sigijang roha harus rendah hati karena apapun yang dia miliki, yang dia punya itu adalah ikut dohonota asiasi ni debatadui kasih karunia. Sed dewatahi dilihat kita alani kemurahan bukti anugerah tidak ngadong sombok kalak nau ginuhan ni Toddi na parpudi ma ima menghidupi pembaharuan oleh Roh Kudus manang
pagalakon pangulukon toddi porbadi halak nang pinay baru ima menghidupi songon diro ngulu ni halak naung ginohan ni toddi porbadi ido apalah naparpudi molo di bagasat turputon holan akka naginohan ni toddi ido nama boto jala mangulakuni ay toddi ido memperbaharui membukakan asa maringanan prioritas dan juga pekerjaan Roh Kudus doi manakai membuka dia rohata membuka nang hubungata tu dewata marhityo madia makadong asaha porsia tu masay bagas do dipaingot tu hita asa tao hita mangulahon perbuini toddi porbadi diganup hita marsada-sada tong toddi porbadia na pasahat tu hita hasit tongan songon nataida di Yohanes 10 ayat 10 tului yo di situ di porbadia pabuahu kasit tongat tu colmai hatani dewata marhiti hasit tongani jadi halak naringgas macahatan dewata sido jahotta diliut hita toddi porbadieng alania makadongan ulau ni toddi porbadia ima pengotok kita de maperbadiai doho mamuji debata langsung margu kita kana porsia asalang ubir mida jakuba asa midana adong di portibion alani dido di Yohanes 10 ayat 10 pasangapon na doahu ay jalaon na do na diyahu laho mamaretaho sa tuhamu saluhu na diamay diyahu di ubay na hurok jalon na doahu mamaretaho tuhamu sa sitong na naong mangula do ima toddi porbadia di bagasak kita las ido gawisada di pestata na padua wonon toddi porbadia na marguguyo kita asa marsihohot mamuji pasangapon doho manobba ibana jala ingotot tama pasahat tu salut nangulot taon gabi pilihan tu dewata marhiti ima naung tajakon toddi nito hatay marsanga ama Kristus dong atongani ngulutta alahita akan ang tinugihan ni toddi marmida hadoni jala unang marnaluja hita mangulakon nadinggan songon parwini toddi porbadia amin muliati madiku ali Tuhan debata marhiti hatam nabadi amin.